Kitap. Kórgenlerim júregimdi jandırdı hám kewlime kóp sorawdı qaldırdı. Jaǵıwdan da bólek kotyol, tandırdı kitaptıń oqıytın qásiyeti bar. Oqıw, oqıw sana qosar, deydi sanaǵa. Meyli, bul sózimdi durıs sanama, jırtılıp turıwdan qájetxanada kitaptıń basqa da qásiyeti bar. Kórsem, qayǵım jáne qayǵı jıyadı, bul sóz aytpay qalay ishke sıyadı? Dúziwlessem basqa stol tıyaǵın, kitaptıń oqıytın qásiyeti bar. Meyli, meyli, ǵázeplensin kópshilik maǵan, jegizsin, qayılman ashıwdan taǵam. Biraq, biraq sol kitaptı dóretken adam qanshama miynetin ketirgen shıǵar. Húrmet penen, Alisher Ótemuratov.